Lima udah gedang tuh bungut ya. Udah. Aduh. Semeng ampun niki jagaté. Mas aku nasi goreng. Aduh. Om Swastiastu. Nah, liak banjar ditu, mai. Liak banjar dauh nganginang, liak banjar dangin ngauhang, liak banjar kaja ngelodang, da tiang alih. Tiang sing bani. Sira ja sané ngundang nika alih. Luar biasa dané tiang riki ring Wan Ayu, Wan Ayu. Sakadi wastan jagaté Wan Ayu. Wan nika satu, ayuné punika rahayu. Niki sampun dané tiang bersatu menyambut yadnya sané mangkin. Nika ngawinang yadnyané prasida mamargi antar sakadi mangkin. Santukan dané maka sareng sami bersatu riki ring jagat Wan Ayu. Wénten rejang renteng riki. Minabang tiang patuh gumin tiang tegalang nak ada masih rejang renteng kurang tiang milu ngrejang. Wi, Wi, Wi bagus kéto tiang. Tiang nak milu ngrejang beliang tiang kebaya, Wi, aji 500.000 kéto kurang dia. Méh Luh, Luh meli kebaya aji 500.000 sih adan buah beli ajak keluarga sedang aji 500.000. Pang sing kecewa kurang tiang, kain tiang ya baju mawarna kain tiang baju ya. Biasanya rejang tiang kan kuning bajuné. Di tukang jahit tiang alih barak wénten, putih wénten, selem wénten, kuning wénten. Abang tiang sikut nika, abang tiang mulai bang tiang kurenan tiangé ngecemit bungut ya béh. Adi Wi meliang tiang baju mawarna kéné Wi, kéto tiang. Luh, yén bajuné saluk iluh, kija iluh dadi. Ka pura ané putih warnan dadi aba. Yén kar pangabénan ané selem dadi aba. Yén kar kundangan ané barak dadi aba. Nah, saluk masih kurenan tiang, kurenan tiang nak polos. Ten ten bapak sandal. Beli, jani nak masanggul koné PKK nu, Wi. Beliang tiang sanggul ke mau ke salon mu, Wi, mu, kéto. Tiang ulih ke salon, wak wani-wani kan sing yuari ketebo tiang menék punyan jakong alih duk. Tek-tek tiang duk ulung tiang manarné, né saluk Luh, né bo sanggul alami né. Kétoang tiang kurenan tiang. Juari sing yang nyaluk sanggul kéné, Wi. Luh, doi Luh kok kéto Luh. Betara gén juari nganggon duk. Masa iluh manusa sing bani nganggon duk kétoang tiang yo. Nggih, énten ampun. Mai tiang ayah mriki ngajak nang Tut cedil, diajak nang Tut. Melang magending, Tut. Sekarang magending. Kétoang ci kameramen aké dulu. Nak bos semangat. Bo ka peken-peken aké. Nyén. Nyén anaké ané peken. Hah? Anaké ané peken. Mecici sing ka peken. Aé, cang nu ngayah dini to, inggian cang peken. Ngayah apa? Meci ngayah ngudiang mai. Ikan. Puan. Oh, iya puan, adi cang dini. Jani ci dini. Nyén. Ci bo jak cang. Tuh, bo. Né lemo kepupung aja ngorta né. Calon mati besik né. Kepupung. Kepupungan. Kepupung to pang ci nawang. Sebelum dadi kupu-kupu to madan. Kepompong tetut. Ada kepompong to nyuané to ulung. Kepompongan tetut. Kepompong, kepompong. Apa? Pompongan. Pompongan. Ah. Sila gending kepompongan. Éngkén gendingan ci. Pongpong mai yang tiang ngon cuah, ngon elang ngon cangkul, teko jogét ngibing ngemeng andong andanau, saganang meng bongol, bisa di maka-maka, ketimun jaé, dong sabrang ngoreng udang kata mati lilung lisir, dédé, dong ganti bok, urutan, urutan saté kembang, kembang rampi, ciblok, ciblok, menjer sagu jadang, jelep, jeplok. Itu lantang gending. Lantang. Bisa, bisa ci gending itu. Aing ci inget nu gending itu. Ah, umur 5 tahun, 4 tahun, béh. Manus di tukadé uli jumah bo melalung. Nak cenik 5 tahun apa tawah? 5 tahun nu cenik umur itu. Jarak, ah, jelas 5 tahun cenik, ada lah 5 tahun betua. Emangnya ci merelekat langsung pawah? Iya. Oh, pawah lo. Nak melekat mula pawah. Maksud saya, ci merelekat betua kan sing? Aing nu cenik yang melalung masih. Nah, pong-pong mah, yang ki yang ngon suah, saudara. 2 kilo jarak umah hampir ke di tukadé. Tukadé melaib ci. Melaib. Sing ngetlano ci. Sing ngetlano. Sing ubar cicing tuh. Sing. Men timun cana cenik dah. Siap ci, mundur kan? Urut lo. Ada beng kembang, yang kemung lo. Oh, dega ngon cagol, teko jogét ngibing, mengendong madera, oh, sadana. Oh, betawang sing ngibing lu cenik itu. Hah? Betawang sing ngibing. Itu dingeh, tang, Bang. Itu dingeh. Nah, ini adalah masa mengikuti. Anak-anak adalah masa generasi yang melanjutkan budaya dan tradisi yang adiluhung. Itulah anak-anak pinaka generasi penerus yang harus kita beri support. Harus kita beri dukungan. Support, dukungan, mara nak cenik, ngolang, mara nak tanah. Uling nu cenik suba ngenah sifat-sifat ya, kija demen ya né, ke seni apa ke kija apa ke tajen? Nak cenik, apa? Apa mau tajen? Ke tajen. Ah. Ci sing demen tajen? Hah? Cang demen. Nah, berarti kalau wong Indo, ada sing demen, ada demen. Ada bagus, ada jelek. Siapa? Penting menurut ci banci. Penting cang bagus, sugih. Sungguh baik menjadi orang penting, tapi lebih penting lagi menjadi orang baik. Oh, ci baik ki. It is good, important, much more important to be good. Melang nak memunyi bahasa Bali anggon, itu dané uling Bali nonton. Anak-anak mulai umur berapa itu sudah pakai gadget, sudah main HP. Bo anggon internet. Béh, jadi. Umur 2 tahun, 3 tahun, nah, alah, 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 alah. Alah, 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 alah. Baru long. Oh, film kartun ngajak mainan, Li. Film kartun. Kartun ada ané, ada kedis, tengok, jan. Shaun the Sheep. Apa Shaun the Sheep? Ané tengok, jan, cara celepuk, gluluk, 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 pecik, blak, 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 teng. Nah. Film apa tuh? Nah, film apa tuh? The Bird, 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 Bird. Bird, bird. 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 Asik, asik. Layahé di langit-langit, eh. Ah. Ngep, Dék. Bibih munyu, Dék. Brr. Brr. Ada nak munyu, oh, cara jet bojog. Dot, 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 dot. Itu little the brown, ya, little the how, the bas overload buatnya. Overload. Nah, ada bas lebihan gitu. Lebihan. Lebihan. Nah, ada kita nak layah jang di langit-langit, eh. Ah, langit-langit, bor. Ah, ah. Ah. Lain ci nepung cicing nyogrok. Cicing nyogrok nak layah né di langit né, jauh. Oh, sakal kita munyi dia. Kali ci nepung cicing nyogrok, jemak bungutnya balik nah, oh. Nyogrok apa dia? Nyata matan rimpang. Ya. Caplok cicing. Capang sing iyo, masing ci caplok cicing. Iyo caplok malu nah. Mana cang waktu kan mutu kalau malin bungut cicing, mana caplok cicing. Sing, ambil ngapa batu nah. Nanti lobong tak. Bluk. Boya bluk, mara tinggalan. Wow, wow, wow. Awik, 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 Pak. Awik, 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 Pak. Awik, awik. Sing menawang, nak kéto kan di HP jani. Kan ini 2 tahun, 3 tahun, nah, nah, nah. Cang demen sing balik kéto di HP tuh. Man? Ada demen cang di HP film Blue, mah demen cang. Eh, macet segan-segan macet, eh. Oh, ndak duken, ndak duken, Ci. Duh, hati-hati, Ci, ngomong nek kéto. Didikan yang kurang baik tuh. Film Blue, iya, film Blue. Kan ada di HP-HP film Blue. Oh, ya Sunadi lah ngomong kéto. Kadang Ci, bahan kita ngomong kéto. Ci demen masih. Aman. Nah, lari. Stop, stop. Bos sama ya. Udah mulai, Dut. Terus, Dut. Mai, ajak ngorta dini. Apa soal Benji? Marugasné asana odalan warna kertih. Engkén? Di Mongke Poris. Bahasa Bali anggon Mongke Poris, engkén maksudnya? Oh, di Padang Tegal. Oh, iya, mara oto. Né ilang lé banyol lé sepalo. Banyol lé iki, banyol lé ampun gini kan banyol iki ya. Entah di jana kedén tengah lé, karena jana tengah kedék bos, jana banyol ampun kedék, oh, gitu. Nah. Iya, wé, mara oto. Nah, kadi gadget. Nah, kadi gadget. Gadget, gadget. Nah, kadi gadget. Cang demen balik film Blue. Nah, kadi film Blue apa? Ada, itu sing orang nek kemong ge otak sih. No, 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 no. Men Ci demen, Ci. You don't speak like that, okay? Oke, oke, oke. Please, you education for generation, eh? Berikan pendidikan kepada anak-anak. Generasi, ya. The young generation, ya. Anak-anak muda. Bahasa Inggris, bahasa Inggris harus dipraktekkan tiap hari. She sell, she sold, she sold, she sell, she sold, she sold, she sell, she sold, she sold. Sampai benyah, cak. Sibah, oh, dini yang sampai. Oh, harus berapal bahasa Inggris. Oh. Cang bahasa Inggris tawang cang tuh ada dua tuh. Apa? Yes, jak no kan. Yang yes? Oke. No? Tidak. Op, nen. Banyolang ditu, no? Pada, aro nawang. Apa? Leh, nyelok ape? Apana celak tuh? Sing dadi kéto. Kan gua banyol, kan gua banyol. Eh, waduh, gitu. Iya, iya, sing dadi nak gitu malah tet, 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 ini, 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 ini. Nah, ini, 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 ini. Apa keranane gadget teknologi diberikan kepada kaula-kaula yang masih dini, bukan kepada kaula yang masih ditu. Masih dini, masih muda. Masih muda belia, karena sekarang ya generasi adik-adik kita yang masih SD, masih TK itu, the young generation, ya. Karena beliau adalah generasi milenial. Ya, kita-kita ini kan generasi Gadget itu ibaratkan Tuhan kedua bagi anak-anak muda sekarang. Kenapa anak-anak diberikan HP? Kenapa? Pang aluh ibuné sandal. Mantap. Apa hubungan ibu ajak HP nih? Ya, lo, nang lo kénten ya, mai. Ibuné nampun gedé ica-ica, ibuné kedék pasti. Itu dah, itu dah. Dek, dek, ini bawa ya, gitu. Ibuné bawa, mau nerik, mau bikin canang, mau masak, mau manting, mau memitro. Udah, iya, kemong kan otak. Otak cang kemong lo, gila kutut. Ndak boleh, pikiran ndak boleh ke sana, lebih baik melakukan. Saya tadi dipikirkan lebih baik dilaksanakan tuh. Melakukan apa? Apa? Melakukan hal-hal yang positif. Timpal bahasa Balinya, sastranya adalah mitra. Mitra bahasa kerennya. Iya, itu kan ada men swalayan apa dané tu serbané di suwung, tu serbané di gatsu. Nak beli suwung nak sing ada apa? Ada tongo si suwung. Tuh, mau nambah sing ada apa di suwung? Ada, kan ada mitra 10, berarti konyang mitranya 10, kadang bukan gitu, itu hanyalah lama sastra. Lama. Toh, sastra. Pengetahuan. Di mana pun kita berhak untuk belajar. Umur sekian, ndak apa-apa kalau belajar. Long life education. Ya, kamu belajar, saya belajar. You learn, I learn. You and I learn, learnan. Kan tidak apa-apa. Semua patut kita untuk belajar, kan? Ya enggak, ya enggak, ya enggak. Kita simak selanjutnya setelah pariwara berikut ini. Ingat, jikalau Anda menonton di channel ini, ingat di bawah ini baca ya. Terima kasih. Kita rehat sejenak. ILC bersama Karni Elias. Di sini saja. Nah, wantu yén kan bener gadget. Gadget, ibarat Tuhan kedua bagi anak-anak muda tuh. Ada. Mau bangun, sing ke WC, Dén. Hah? Sing ke WC, koné ya saput coba ngalih-ngalihin HP nih, jo HP nih. Lo itu kan penampilan, sekarang penampilan seperti casing kan? Itu casing. Baru casing. Pertama, cara kurang apa aja? Apa rejang renteng, rejang rekenteng, apa dan sebagainya. Ceklek. Ah, bema sandal ceklek. Ceklek. Bawa kabar timpalé. Kabar timpalé. Wih, yang né bema sandal ceklek. Ah. Di Ma Ayu jege gati nak. Di sini jege gati nak. Ya ceklek jalan, beka di pura ceklek. Yuk, mau bedi pura nih. Wih, mau bedi pura. Mi énggal gati nak. Makejang di sini. Ini jalan nyak tai. Badah. Sing film blue tai, otak kemong kan otak cie. Aduh, berikan education kepada young generation. Nah, itu pokoknya nak gadget. Sangkal cara sesengaké pemuda harapan bangsa, betul. Pemudi bagian saya. Betul. Badah. Itu kemong kan anu tetep bagi-bagi nah. Gadget. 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 Sampai sekarang pun tata letak panggung ini dari belakang sampai depan sampai di parkir rapi. Rapi. Persentase sampah tidak terlalu. Oh, kuda biayanné panggung nih. Luar, lu adi canda kau nih gitu. Oh, kuda nyewa tata rias nih. Lo, I don't know. You don't know? No. I know juga. Ada luas pojok teko lutung patuh. Nah, lama kedek. Celaka bangkiang tuh, Bin. Apa? Bangkiangnya celaka, Bin. Sing ada nyelek bangkiang. Men cara siapa celaka? Ngidi geng bangkiang. Oh, ngidi. Bangkiang gidi geng. Ah, yané kuping urek, urek. Oh, masing-masing ada artinya. Yén cunguh. Luntik. Yén songgit. Celek. Yén bungut. Ampet. Sejana masing-masing tuh, itulah sastra Bali nak liu. Lain tempat, lain namanya. Lain beda tuh, tain black. Tain black. Berarti maluan nak di Bali tawang bahasa Inggris, kan orang Inggris tawang bahasa Inggris. Itu akumulasi tuh, percampuran. Perpaduan dari dua bahasa. Itu, dua bahasa, tain black. Tain black, tai selem. Nah, itu tai selem. Kenapa? Oh, God, sampié nak ngerti bahasa Inggris, Mas, ya? Adi, cak sing ngugu. Sing orang, Ci. Nah, coba ngangon sampi itu. Dién, Dién. Dién, ngoyong ya. Yang di filmnya, the end. Kan ngoyong filmnya. Oh, besut filmnya berakhir tuh. Berakhir tuh. Yang sampi, Dién, gitu. Dién, Dién, Dién. Ngoyong, Mas, ya. Nyéné mau balih film malunan sampi apa, Ci? Yén sing pelih bejang sampi mirip malunan. Malunan. Sangkal yo orang the end ngoyong itu. Iya, makanya tuh gadget. Apalagi sampah sudah diterapkan pencanangan bersih dari sampah plastik. Kita semua mengharapkan imbauan seperti itu dan kita semua melakukan kebersihan adalah keindahan daripada daerah kita semua. Yuk. Apa? Yuk. Nah. Ija Yuri nih nah. Yuri. Men di iklan di Bali TV gitu. Bin mani rainan. Mémék sing ngidang peken. Ah, Yuri tuh nak sastra, Tut Yuri Handayani. Ah, Tut Uri Handayani tuh. Oh, kan itu Tut Uri Handayani, Bhinneka Tunggal Ika, Garuda Pancasila. Undang. Akulah pendukung. Lengkap. Lengkap tuh, Bu. Lengkap. Bhinneka Tunggal Ika iraga beragam ada. Ada mau baju hitam, mau baju putih, mau baju barat. Mau genep, apalagi nih kebersihan, apalagi masalah sampah plastik. Termasuk motor yang nake oli plastik, sing, Pak, nak sing dadi jani. Nah, oli plastik kan nyemprot story. Pokoknya sing dadi ada kalimat yang ada bau plastik. Hah? Sing dadi. Sing dadi ipah cau operasi plastik cunguhné kempos kan sambuk pasangnya. Mara ci nunas nasi ujang nagih plastik gitu. Hah? Nunas nasi di belakang ujang nagih plastik ki. Lo itu kan pengecualian. Sing tunas kan kaput kan. Berarti plastik. Mas plastik. Apa ci mulih? Iya lumayan. Dekat rumah sing tunas ci. Oh, udah sing. Pasti kucit. Ya tunas. Tunas anget kan. Anget nasi. Anget kan. Pang dadi bubuh. Bubuh, itu masih paraga segar. Pang raga sehat terus, makana majaga-jaga. Jaga. Majaga-jaga guminé sawai-wai kéné nak gelap. Grubug. Aduh, jageran kan, no. Jani kéné nah, jani kéné. Yan saget ada teka nak ling. Iya ini. Iya. Kangin ya. Oké, kangin. Oh. Aduh nak. Kita tepuk sini tuh. Tok aja. Nah, tuh kelod ngengai kan ki. Luah bojog tuh kalau ujung nih. Nah, tuh sing. Yang saget ada nak ling kaja, ci nepuk. Kan nepukin dengan ci nepuk mah. Nah, kéné carané jaga. Nah, kéné carané. Dengan tut ngentut. Asing gitu. Karuan san jelék buntut ci kentut kan. Entut kan jelék buahné iki ci. Yan ni entut kadéna parfum ya kan. Komplain nak neng lang air tinggal air kan. Basa ci basa kuno san air. Cara ci apa? Parfum, minyak wangi. Bah, to basa Bali asli to. Parfum basa Bali asli to. Air. Nah, air artinya. Yan saget ada nak ling kangin. Ci nepukin. Raga ajak dua nepuk. Yén ada nak uling kauh. Raga ajak dua nepuk. Yén ada uling kelod. Nah, cang nepuk. Yén ada uling kaja. Ci nepuk. Nah. Yan sing ada nak teka, oyong boy. Mai, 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 liak. Wih. Awem, wawi, awem, awem. Awem, awem, awem. A, a, a. U, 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 u. I, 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 i. Jago, jago. Jago. Nah, sana. Marang lah, mixer baru genah, bungut timpal. Baru mah mixer itu gini, Ji. Halo. Sing normal, udah normal. Halo. Aja ninggal di ruangan terbuka, Ji. Bergema suara, Ji. Anu cantik sing mesti kéto nah. Halo. Yuhu. Halo. Yuhu. Tuh, bosan desik tuh. Ada ponyong itu tuh. Ini mau topong tuh. Ada beri-beri ané mokoh di tengah misi kulkas, di buluné montor, magenep sepéda. Mobil. Nak bok, kadé ci raga ké bogbog, iya bogbog, Din. Mustahil tuh, tuh, tuh. Masa di awak yo misi penerik, misi kulkas, misi kapal terbang, magenep misi apa, pengopen. Ngeh, ngeh, nyak teko konyong. Nyak teko bos né. Hah? Negak montol pelung ané cetné pelung tengal. Nggih. Bosné teko negak montor pelung tengal, buka pintuné. Ceplak. Itu munyin pintu tuh. Tun bosné, iya makaca, kulo sing misi mata. No. Memunyi sing karuan. Mana? Nangki dadi ané gitu. Pas cara kulukné ya. Tahu orang ci kuluk. Nak pang cara, pang cara. Kéné sing kesiang asané, Bu. Sing kesiang, ayo. Kéné jalan mah. Bumi grubug, ayo, menjaga, ayo. Kéné mara ada piring terbang bisa do mara. Ada UFO mara. Oh. Jani kéné nggak? Nah. Magending-gending jani. Magending pang saru aja jah. Pang saru nyah kan. Nah, ini jak pekan san bersemangan gumi. Tau bau no. Inci mulih ke Batubulan, pokoknya ci pekan luaran ini. Ah, bek. Lo ngatak yang nepuk pekan. Nah, kita main deh. Mana, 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 gending, mana, gending. Gending mana? Jangi janger Sengsengin jit jangéré. Sengsengin jit jangéré ngeléndok telanan kécaké. Ci magending masih. Gending apa to? Jangér. Ah, bas Banyol to. Bas Banyol nah sekan nah magending nah ya cara jani ya. Cara-cara gendingané cara di film-film to. Cara. Nah, kéné to. Ah. When the Lord is for me, the high Lord is for me. Orang cang sinten? Alah, cing. Cang sinten beli TV, ya, kan? Kén, mun cing beli keranjang, cing, anu, tau magantet, beli. Sing hobi beli TV gitu-gitu. TV nak beli apa-apa. Dia ada TV kontak TV ya. Tapi ada TV makontak sing misi strom, sing hidup. Apa ini sih, ini setrum saklar sing misi kok kudu angki. Apa misi saklar mau kan sing saklar kan sing masih hidup. Apa misi saklar ngajak kletékan TV sing misi layar apa kiwas iki? Sing misi layar. Mun sing misi layar pantai kang cang TV né. Anggo kena cila-cila. Nang cilik bang gue pikirin. Muké lo. Apa? Ah. Ajinomoto to nah. Eh, eh. Apa eh? Namaku Cedil, bukan E. Oke. Maksudnya orang eh tayo gitu. Cedil, di Bali terkenal sih, udah Cedil. Udah, ini boleh nih. Apa mulai? Cang saja. Punya, Ci. Oh. Iya, ya, lakon dulu biasa nak nengok ya, Bo. Nak sing misi to. Oh, sing misi celuluk. Ci jago celuluk boleh dulu nak sing misi celuluk. Oh, nak sing misi celuluk. Ampura, ampura. Maaf ya, maaf ya. Maaf, sekali lagi maaf. Ternyata nggak ada celuluk. Berarti gue kagak takut. Sing jadi. Ngapainnya? Pas ada celuluk. Donya. Donya. Celuluk bombo, bombo linggih. Jadi kéné kan. Engkén. Pangenah action dan acting. Mau siang aja celuluk, siang di celuluk. Nah, ini kengeplok nah ya. Ting, ting, ting. Bos Sobiah angki nyama braya, eh. Masalahné? Indikné bos semengan gelem tengai mati. Tengai gelem. Ani ibi gelem tuni mulih tut semengan. Mati. Ani ibi mati tuni mulih semengan. Mana mati udah mulih. Nek ambulan di rumah sakit mati mulih. Oh, tuh jani bo paling malah jani kéné. Yan kéné jagaté keberbah luar biasa kéné jalan. Gusti Patih tangkilan. Ya, kagak belum kena apa orang? Apa orang? Ini tabang Ujang Puri Kediri tangkilan. Ujang gen karyan dané. Patih tanggal 1. Hah? Napi kajih mari ada ada. Jani jeg dané tangkilan. Ayo. Ceng-ceng cek wacanan dané jeg rago cek itu ngiring. Ngiring, jalan. Parekan. Gangsar tindak majalan. Ada. Gong sabotase, Bu. Nak pekiap kan gong iki. Ada. Lambat. Sing misi celuluk. Ah, kéné san. Kan kéné gambalné. Sang dadi barong, dadi bojog. Gambalan barong jak bojog. Oh. Si di barong. Sang di barong. Sang di bojog. Bojog. Barong bangkal. Barong apa? Barong ket, nah. Barong ket. Nah. Bojog ini bisu. Bawa, bawa. Adi kéné jenang barong, eh. Nak barong kéné dong. Masa kéné? Orang ini kan kejengit-kejengit, nak nyaluk di tengah. Oh, barong kiap. Entah kiap, entah sing. Kalau barong kiap, en pulas barong nenging matané. Nak né nyaluk apa pulas ya, jadi ki? Oh, nyaluk apa pulas? Biar ngeling nak né nyaluk, biar kenyal nak barong nak tetep ngang. Yuk. Ngujang bojog kita itu. Pelih, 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 pelih. Nanti dadi barongkok ini, apa jalan bojog sih? Jadi nolih mai dini bulun barong sing depuk, ci. Angat ja né barong. Lima orang gedang tu bungut lah. Ulang. Ulang ceritané kutuné. Konden, konden, cang orang kutun cailang, kiba kéto sok tau kan baru. Kula sapa sok tau képo, ci. Apa barong képo? Apa ilang, Jong? Kutun cailang, Rong. Kutun, ci. Alih, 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 alih. Shaggy, Scooby-Doo. Adi ngasén. Oke. Oh. Nah, gua bakal ceritané néné nang. Nah, karet. Apa karet? Anggap, oh, adi dia di sini aja. Eh, barong sing kena sakit. Apa sing kena? Anggap dia muané tuh. Sing kena gede, paling-paling minyak sing enten. Ya, alian sing anu. Ya, kosong aja. Pecah nih, kan? Nih, nih, nih. Nah, gén, leh. Bojog nih, bojog. Bojog mau melahir jadi. Udah, masih misi dulu, jalan tampilin jadi. Jalan. Jalan, jalan, jalan. Saget sampun rauh ring puri. Aratu Gusti Patih, durus medal pelungguh Gusti. Aja Patih. Oh, yang bagi banyak. Warnanan Wijaya Sira macan gadinganing Kediri Raja. Nangkil Gusti Patih adi macan teko. Dadi macan gading dini ceritané. Oh, waluya kadi macan gading. Waluya.